Fitness менен шөгыльлән, булырһың һау сәламәт. Әйдә яшьтәр дәртлерәк, дәртләнеп типһен йөрәк. Тидерәк, етедерәк, көслерәк, бейегерәк. Әйдә яшьтәр дәртлерәк, дәртләнеп типһен йөрәк. Тидерәк, етедерәк, көслерәк, бейегерәк. Гимнастика, ритмика, аэробика, пластика, юлдаш булһын пилатес, тайбо бирер илһам көс. Әйдә яшьтәр дәртлерәк, дәртләнеп типһен йөрәк. Тидерәк, етедерәк, көслерәк, бейегерәк. Әйдә яшьтәр дәртлерәк, дәртләнеп типһен йөрәк. Тидерәк, етедерәк, көслерәк, бейегерәк. Бейек, һикерәйек, гантельдар күтәрәйек. Әйдә яшьтәр дәртлерәк, дәртләнеп типһен йөрәк. Тидерәк, етедерәк, көслерәк, бейегерәк. Әйдә яшьтәр дәртлерәк, дәртләнеп типһен йөрәк. Тидерәк, етедерәк, көслерәк, бейегерәк. Көсле тәндә көсле рух, спорт менән булайык дух. Үз кулыбызда һаулык, һаулык ул улы байлык. Шатланып, иркен һулап, бик яхшы уйдар уйлап. Яшәйексе тормыштың, кадерләп һәр минутын. Әйдә яшьтәр дәртлерәк, дәртләнеп типһен йөрәк. Тидерәк, етедерәк, көслерәк, бейегерәк. Әйдә яшьтәр дәртлерәк, дәртләнеп типһен йөрәк. Тидерәк, етедерәк, көслерәк, бейегерәк. Әйдә яшьтәр дәртлерәк, дәртләнеп типһен йөрәк. Тидерәк, етедерәк, көслерәк, бейегерәк. Әйдә яшьтәр дәртлерәк, дәртләнеп типһен йөрәк. Тидерәк, етедерәк, көслерәк, бейегерәк.